Dé Domhnaigh seo chugainn beidh ócáid mhór a dhul ar aghaidh anseo sa Radisson Blu i nGaillimh agus is ceiliúradh í an ócáid seo ar an bhfichiú aois agus chuile shórt a bhaineanns léi, idir ceol, damhsa agus ar ndóigh faisean. Tháinig Vintage Ireland go speisialta chomh fada linn le blaiseadh a thabhairt dúinn gon méid a bhéas i ndán dúinn Dé Domhnaigh seo chugainn. Féile atá ann a thugann seans do dhaoine a bhfuil fiosrú acu nó suim acu san saol vintage teacht agus tá chuile rud ar siúl. Tá éadaí againn, tá seans agat makeover, smidiú nó gruaig bheith ann agus beidh chuile sórt damhsa ar siúl. Tá íomhánna éagsúil stairiúil againn chomh maith agus beidh mé féin ag damhsa burlesque chomh maith. Beidh saineolaí faisin ar fáil chomh maith le comhairle a chur orainn agus labhair mé le duine acu, Delilah, faoi céard ba cheart dúinn a bheith ag caitheamh ag féiltí ceoil na tíre seo. Well, the first thing that I would definitely go for is the maxi dress, just because it's so easy to wear and it's very feminine and comfortable. And then I would also recommend the jumpsuit, that it's very playful, fun. For someone who wants to be a little bit more adventurous, I have styled a nice mint dress with lots of frills, and you just wear that with some high shoes at the festival. Ag fanacht le íomhánna ón am atá caite, beidh deis ag daoine réalta Hollywood ar nós John Wayne, Maureen O'Hara agus Humphrey Bogart a fheiceáil ag Féile Scannán Clasaiceach Maureen O'Hara an deireadh seachtaine seo. Cuirfear tús leis amárach in iarthar Chorcaí i nGleann Garbh, áit a bhfuil cónaí ar Maureen O'Hara í féin faoi láthair. Agus ag fanacht an taobh sin tíre, tá Live at the Marquee ar siúl i gCorcaigh le seachtain anuas. Leanfaidh sé ar aghaidh go dtí an 7ú lá go Iúil agus san oíche amárach agus arís Déardaoin seo chugainn tá Melda May le feiceáil sa Marquee i gCorcaigh. Fágfaidh muid sibh an tseachtain seo le Galway Swing agus iad i mbun cleachtaidh don taispeántas damhsa a bhéas acu anseo sa Radisson Dé Domhnaigh seo chugainn. Idir seo agus sin, bígí i dteagmháil liom ag imeachtaí ag TG4.ie.